Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añár nam óilde RBT Cáhidul Hasan. Facebook page or mazé RBT Cáhidul Hasan, YouTube channel ot RBT Cáhidul Hasan, Facebook or mazé RBT Cáhidul Hasan. Tóile aijja uggwá notún VDP notún sébok loiyaré aigiyé, hás gorí beci kúcir hóbor ziyán, mani fañs language ore añí foraiyum. So, fotóme añára yiántun ki asé yián ekká saiyá. Yián to hoódde Unit 1, Lesson 2, Part 2. Accá, tóile Unit 1 or Lesson 2, Part 2 abar, no? Lesson 2 Part 2. Tóile yiántu ziyán lekí diyé RBT Cáhidul Hasan, yián óilde añár Facebook or nam, channel or nam, endilla page or nam. Tóile ehón añára nisottú ki lekí yián saiyum, no? Yiántu table or bútore ziyán dahá zar yián ore foriyum age. Eçé hoódde abas banonor mani icára. Abas banonor icára. Abas banonor icára. Mani abas banade ínor bóle kessú icára. Tar mani buzí faródde abas banade ínor icára, yián zodi Ruáingga hotát hoiyé mani íbar language ki? Oboicce language, mani Ruáingga language óit fare. Tóile añára yiántu ar uggwá dhoóñr lamba table zibá maijjé, íbar bútore kessú guri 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 sinno hudun asé, no? Sinno ínore ki hoó yián saiyum. Íbare hoóde nahónna, ar íbare hoóde hárbai, ar íbare hoóde théla, íbare hoóde thana, ar íba óilde tossí. Tóile ehón añára saiyum de, só yiántun átor icára hízin dahá diya. Nahónna hoóde íba nakottú zibá uggwá abas niyole, fonná foribár cót, fonná foribár cót, e nakor abas ore niyalaibólla nahónna íbattún goré, estemal goré. Hárbai. Hárbai mani hotá hoibár cécottú uggwá har abas niyolto saá. Hétukkunor mazé hárbai íba estemal goré. Théla. Mani hotá ekkán hoití théli fora foré, zemon Barmisor okomintún goré, étukkunor mazé théla íbattún goré estemal goré. Thana. Kessú ciz asé de thaniyaré fora foré, thaniyaré fora foré, zemon osna long asé Barmisor mazé. Tóile e sisteme no. Yar fore asé de tossí. Tossí means añára buzí, tossí hoilé Urdu tossír moto, Arobi tossír moto, hórof ore dóriyaré foribálla mani estemal goré. Te acá gorí ínore buijjó. Ehón yián nisottú ki asé to? Tará dangna miya. Tará dangna miya. Tará dangna hoilé vowel or sign ókkol. Tóile tewito, tewito yesha, tewito yesha sheweto, tediteng, yesha witnalong, lujiten teshonge o. Tóile ehón e furi gorí só, íba lujiten teshonge. Tóile ehón añára e furi gorí ziyán átor moto sinno asé yián loi añára abar ekká saiyum. Tará dangna miya, tewito, tewito yesha, tewito yesha sheweto, tediteng, yesha witnalong pong, lujiten teshonge. Tóile ehón só, or mikká aró bout kessú leká tákibo, hondilla hoilé. Yar fore asé de yiántu uggwá zibá mani añí table bodda thainní, íbar mazé leké de córborno jusona. Tóile yiántu hoóde córborno ókkolore kibábe zuk goré? Jusona mani zuk, no? Tóile yiántu hoóde lamba zibá table maijjé, íbar bútore kessú sinno asé. Tóile íbare hoibó de rikar, rikar, mani rir abas. Hoibó de ekar, íbare hoibó de oikar, ar íbare hoibó de ukar, íbare hoibó de oukar. Tóile yiánore añára abar ekká gorí sai, íbare hoibó de rikar, ar íbare hoibó de ekar, ar íbare hoibó de oikar, íbare hoibó de ukar, íbare hoibó de oukar. Tóile yián nisottú aró kessú asé, só, yiántu ekkán ziyán dahá zar, yiánore hoóde sowarki sinho. Sowarki sinho mani añárar Ruáingga hotát óile ódode ki hoóide, mani abas banade, na abas banonor, mani ki? Abas banonor, abas banonor mani ki hoóde? Icára. Tóile yiáno bani Hindi hotár mazé abas banade icára, no? Tóile yiántu só, ibá óilde ri matra. Ki matra? Ri matra. Ibá óilde e matara, ibá óilde ai matara, o matara, ou matara, eng matara eno foribó, otóba eng suar eno óibo. Ibáre hoóde aha matara eno óibo, ah eno hoibó no. Tóile iénore añára arekbar ekká gorí saiyó. Yiántu átor sisteme ziyán asé, yiánor só. स्वर के चिन्ह, mani awaz banade, awaz banonor icára. Tóile ri matra, e matra, ai matra, ou matra, ó matra, eng matra, eng suar, aha matra, aha suar, aha suar, ang suar, e dinúa, mani aráttun foittí, mani uggúa hárbair moto awaz, ar uggúa óilde nahónnar moto awaz. Buijjó né yá? Tóile yar nisottú ekkán ciz likí de, yián óiye de vowel. Tóile vowel or mazé asé de e, i, ai, o, u. Acá gorí de ei fonnáginore ontará bála gorí buijjó. Aziya mani zigín córborno hoór, córbornor sinnó zin hoór, ín clearly céc. Incálla aiyédde part or mazé, part 3 r mazé fottí uggúa language or ki diya zaibo? Mani tará tengenna miya ókkolor ákara ókkolore likí diya zaibo without Rohingya language. Mani Rohingya language zibá asé, híbattún just uggúa abe asé, mani zibá awaz banade, awaz banonor hóruf nái híbattún. Mani Rohingya language or mazé awaz banonor hóruf nái, awaz banonor sinnó asé de. Zemon a for, i for, e for, sorry, a for, i for, e for, u for, oi for, o for, no? Mani a for, i for, e for, u for, o for, no? Ehón yar for asé. Tóile ehón añára video beci lamba ói zaibo, yián lla bóli añí céc goríbolla cesta gorír. Aiyédde part or mazé incálla fottí uggúa vowel hóruf ore likí dibolla bóli añí cesta gorír. Aziyar video óiye de dur. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.